Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 22 tarík Októbar 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA r hámla, Mog hátiyar dóijje Daiyór moot. Bangladecór icon superstar mootor cáñzar moddima. Mog hátiyar dóijje Daiyór elan, Bangladecór tókenza lagibór. Folostinor uore hámla, Israel duniyar kanunor hélaf. Bangladecór toitta hókumot BNP r boitók, decór razar bút. Kanadar hókumotor elan, Israelor hókumotore dóribor. 45 Rightor kúcir mubarek, Bangladecór Rohingyar bisar. Bormar ASEANor boitók, militari nuçíbor báfa sinta. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar Hawar bilor hañsá-hañsá fara ziyán Taiyaku hóde yíanor modé Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere Dai Freedom Fighter ARSA r torfóttun hámla goijjé dé íbar modé héndilla pablik tin zonor uore hámla goijjé buli hoi Mog hátiyar dóijjere Daiyódde héndilla Burmese mediar torfóttun elan goijjé dé íbar modé ekzon mara giyé, ekzon zan zagói dé héndilla zohómor gáli óiye, ar ekzon normal halotor modé asé buli yó Burmese mediar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina dinor héndilla 12 bade 2 bade thaimor dormiyanor modé ARSA r torfóttun hámla goijjé dé yíanor fúañtina héndilla Maungdaw area saidor modé ARSA hóde íbar lorasora baré dé yíanor fúañtina Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere areggúa Dai zibá ARSA Rohingya Solidarity Organization hóde Dai íba yó lorasora baré aiyér buli yó Burmese mediar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina ARSA r hámlar zoriya becá-becí pablik edde héndilla Mog ókkol mara zar buli yó Burmese mediar torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Myanmar Report. Bangladecór icon superstar zibá Mister Salman Shah mara giyé dé 29 bosór baade híbar mou zibá Muhammad Alamgiror torfóttun Salman Shar bou de héndilla 10 zon maincóre Salman Share kún gorí maijjé dé mamala loina moddima kúli action loibálla buli 302 edde 34 loina Dhaka Bangladecór fulicor steconor modé moddima kúlli buli yó híbar maar eganar moor torfóttun elan goijjé dé. Ér bútore ek lomboror modé Salman Shar bou zibá Samira Hok edde, héndilla Latifa Hok edde, David edde, Dawn edde, héndilla aró Ahmad Farhat edde, aró híbar sáñti 10 zone híbare kún gorí maijjé dé mamala loina moddima kúille dé yíanor fúañti ek lomboror modé híbar bou Samira hóde íba ek lombor maranor modé sáñt diyé buli yó hoiyé. Salman Shah hóde íba fura Bangladecór loggúa icon superstar, ar híbaye Bangladecór hál halotoré becá-becí bodoillé, ar híbaye becá-becí cúndoijja héndilla feeling ókkol maitto somazor bútore, zibár zoriya bicí Bangladecór manúic ókkol híballa bicí ador doiya accíl dé héndilla uggúa maincóre kún gorí maijjé dé yíanor sóiyi bisar roi faibálla buli adalotot moddima kúlli buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh Report. Myanmar Arakan State Maungdaw area modé ehónor thaimor modé lorasora hálot becá-becí baré aiyé dé yíanor fúañtira héndilla ek farattú ek farat zaibálla tákibálla ratiya héndilla Mog hátiyar dóijjere Daiyór tókenza sára honóike zadde tákedde óile hítararé muúmikká tákit nofaríbo. Honóikkattú oinno farat tákibálla za foredde óile ar zaga híyanor modé sófor gorá foredde óile Mog hátiyar dóijjere Daiyór tókenza becá-becí zorurot lagibó dé híyanor fúañtira. Héndilla ze honóike tókenza sára zadde óile hítara tákit nofaríbo, hítarattún wafes aái zagói foredde héndilla becá-becí asé buli yó Arkan Times or modé report goijjé dé híyanor fúañtira. Maungdaw area modé héndilla border side or yó becá-becí tight rakíyena muúmikká héndilla osina manúic ókkol goródde hítararé foren hóbororé zanaibálla de héndilla ek farattú ek farar modé tókenza sára tákibálla muúmikká héndilla ezazot diyé, tókenza notákedde óile hítararé muúmikká action loibó ar hítarar farar maincóre yó héndilla saf dibó buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de héndilla Middle Eastor dece ad. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Folostin Gazar Hamasor dhail loiyóna 2 bosór hañsé foijjonto lagatar modde larái óilde mabela loiyóna héndilla 60,000 hañsé foijjonto Folostini moot de cóhid óiye de yíanor uore sóiyi bisarre faibolla de duni decór stateor bútore mumikka fosad no bonibolla buli ceasefire hámicalla goijjíl de yíanore ehónor thaimor modde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahuye no maniyóna kanunor hélaf gorí Folostin Gazar uore din bodin ehónor thaimor modde hámla ókkol gorér ar kanunore no maner de yíanor uore héndilla Kataror hókumotor Sheikh Amir bin Hamidor torfóttun héndilla beca beci héndilla Kataror hókumotor Sheikh Tamim bin Hamidor torfóttun beca beci perecani de guccá zahér goijjé de yíanor fúañtine Israelor hókumote kanunor hélaf ókkol gorí aiyé de yíanor fúañtine Hamas de héndilla Israelor bútore larái tíaibolla razi robbot goijjíl de mabela yíanore furafuri soli zaibolla buli Folostinor President Muhammad Abbasor torfóttun UN de Middle Eastor de Israelor hókumotore dorhás goijjé. Yián óiye de Folostin Report. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de héndilla Bangladecor hókumotor BNPr Standing Committee Mister Amir de héndilla BNPr zimmadar Salahuddin de BNPr Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir loiyóna mocwara goijjé de íbar modde aiyédde noiya bosór 2026, 2026 modde Bangladecor radar Presidentor héndilla Prime Ministeror bút gorí zaibo de híba February macot goríbo buli yó héndilla toitta hókumot Chief Advisore aziya boiçókor sáñte BNP de oinno aró siyasi dhaik ókkol loi mocwara goijjé de híyanor fúañtine Bangladecor bútore decóttiye saádde héndilla azazir torof de cántir torof bút gorí zaibolla ar bút di faribolla buli toitta hókumot de BNP loiyóna mocwara goijjé de híyanor fúañtine mummikka Bangladecor manúic ókkole saádde hé mutabek cántir torof bút ói zaibolla buli February macot toiyarit loibo buli yó BNP de toitta hókumot Doctor Muhammad Yunus loiyóna razi robbodor sáñte aziya mocwara goijjé. Yián óiye de Bangladesh Report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Israelor Defense Minister Gallantor torfóttun Folostin Gazar uore genocide de insane no goré de héndilla torika loi zulum goijjé de mabelar uore mummikka ICC, International Criminal Courtor zimmadar Mister Karim Khanor hókumotor dhaik miliyóna Israelor dóri zaibolla buli arrest warrant zari goijjé de íbar modde mummikka héndilla Canadar hókumotor Prime Minister Markor torfóttun Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Defense Minister góle de óile hítarare foren dóriyóna ICC modde foóñsai di action loi fare de héndilla torika loi Canadar hókumotor torfóttun Israelore saf di zaibo buli hoi elan goijjé de híyanor fúañtine ehónor thaimor modde Hungary de héndilla aró dec ókkole mummikka Israelore dóribolla buli elan goijjé de híyanor fúañtine ehónor thaimor modde Canadaye hoiyé de hotá híyanor uore Israel de Canadar bútore mummikka héndilla totaluk siri zagói de héndilla halotor modde domki yó diyé. Yián óiye de Israelor report. Fortify Rights, insaniyotor hókor dháiyor zimmadaror torfóttun Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor hañsé ciçí loiyóna message foóñsaiye Fortify Rightsor dháiyor torfóttun Rohingyar uore UN or hái tokkar, UN or héndilla uore tokka meeting zibá UNGA héndilla UN or conference or modde Rohingyar abasore beca beci mozbut torika loi tuliyóna Rohingyar justice de, right de, safety de, dignity de, freedom de, Rohingyar uore zulum goijjé de hítarare sáza dibolla buli Bangladecor hókumote héndilla Rohingyalla abas tuli aiyé de yíanor uore Fortify Rights or zimmadar torfóttun beca beci cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañtine zoldi Rohingyar mamelare hól gorí nizor woton Arakan State or modde izzotor sáñte foóñsaibálla de, héndilla Rohingya ókkolor uore mummikka zulum noóibolla de, héndilla Bangladecor hókumote kucíc gorédde yíanor uore beca beci kúci zanaiyé de híyanor fúañtena. Héndilla ICJ, ICC modde Rohingyalla abas de yíanor uore yó cúkuriya gán adai goijjé. Yían óiye de Fortify Rights report. ASEAN decór soddar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror modé 47 baror ASEANor boithókot mocora goríbo de íbar modé fura duniyar héndilla dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol ASEANor boithók íbar modé uçíbo de éçe bútore Amerikar President Donald Trump edde, Dhoóñr Afrikar President Ramaphosa edde, India edde héndilla aró becá-becí decór zimmadar ókkol uçíre yó Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing uçíbo hoilé yó elan goríle yó ehónor thaimor modé mumikká uçíbo de héndilla honó halotot namo nicán dahá no zar buli yó Malaysiar hókumote yó elan goijjé de yíanor fúañtila military chief ASEANor mitinor modé uçíbolla toiyar óile yó ASEANor fañssán corotor uore ham gorónot nakamiyab óiye ar ham gorónor modé híbaye diyan no de de yíanor uore kessú ASEAN decór zimmadar ókkole Bormar military re hosúrban diyé de yíanor fúañtila NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re military ye bon gorí raikké de hítarare honó hosúri sára zoldi eri dibálla yó mumikká ASEAN boithók íbar modé mocora gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yían óiye de ASEAN Myanmar report. Myanmar UN or nomainda Mister Tom Andrews ore héndilla Arakan State Maungdaw, Buthidaung edde héndilla oinno zaga ókkolor modé Rohingyar uore zulum ókkol ói aiyé de hínore safai dibálla buli Mog hátiyar dóijje de daittor hottún UN or nomaindare hálot hínore saibólla buli dawot diyé de yíanor fúañtila héndilla Buthidaung cóoror Tuanga de Sindang Hoiya Siri hóde yíanot 600-or uore foijjonto Rohingyare berahamitor sáte kún gorí mari félai de mamela hínor uore yó tahkikat goríbolla buli héndilla UN or nomainda Tom Andrews or hañsé dawotor uore dorhás goijjé de yíanor fúañtila ehónor thaimor modé mamela hín loi Mog hátiyar dóijje de dhaiye becá-becí sintat asé de yíanor fúañtila ARSA r torfóttun Buthidaung cóoror Tuanga de Hoiya Siri modé 600-or uore foijjonto Rohingya mara giyé de hín military r lac buli hoi héndilla military r sóro saman ókkol héndilla zaga hínor modé Mog hátiyar dóijje de dhaiyor kessú journalist edde media ókkole duniyar muntu publish gorí ailé yó duniyar nozoror modé mamela hín Rohingyar uore zulum óiye de héndilla sobut buli yó héndilla duniyar UN or report or modé gosí loiyé de yíanor fúañtila UN or nomaindare dawot di de yían mumikká hondilla hálot loi báfi zaibo yían UN or torfóttu yó zuab dibar asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arkan Time ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.